dai questo è morto è online ma è morto non so se c'è la mia voce ma ok tanto il video lo metto con i commenti disattivati eccomi ero AFK eccola la bro aspetta che mi metto un cazzo di ok mi metto un ottimo marion che bella che sono nuda ma che cazzo faccio che cazzo faccio allora blumi fire ma che cazzo perché blumi blumi oh è messo blumi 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 ecco ho provato a fare di meglio aspetta che dico la bro che sono al centro al centro ok ok metto un ottimo combinato aspetta bro 1 2 3 4 1 5 6 6 7 sto registrando con Mobizen non so se si rende di nuovo la mia voce alleluia alleluia oh è morta questa oh è morta questa non so come cazzo si legge ma io scrivo miss blumi miss blumi mi ok miss blumi che cazzo già scrivo solo miss blumi ok no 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 ma che cazzo vuoi da me oh asci questo non sta bene eh vabbè che cazzo devo fare no ma perché c'è una parte nera una parte nera che cazzo oh che vuoi che vuoi che c'è che c'è che c'è che c'è che c'è che c'è e rispondi cazzo ok ok bro ti faccio vedere come guido bene capito bro ok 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 mannaggia se sapevi robux come facevo bene invece non c'ero sti cazzo di robux perché volevo farmi un avatar così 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 oh che vuoi ci entro che scema che sta sveglia ok prima di tutto qui la macchina mettiamo la macchina ok bro ok bro ok bro che cazzo tanto metto i commenti disattivati che me ne frega ma che cazzo di macchina è beh oh e fammi entrare che cazzo scusate se dico parolacce ma vabbè oh e guida bro go go gai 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 hai paura della velocità? ovviamente ovviamente no ovvio che no amore comunque dopo mi vado non registro ma mi dirai una cosa e io gli rispondo con siano basta che non ho censura io mi chiamo Miss Blooby e lei si chiama Moo Moo sono una mucca cazzo e che cazzo che cazzo bra bra vai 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 che bello sa guidare benissimo maronna mia come comunque mi piace mi piace quando è soltato quel cazzo di tipo di merda scusate se dico parolacce ma sono abituato così non ho mai lontato la mia voce raga aspetta che metto agli bocchini ma che cazzo è morta la macchina una macchina aspetta che io dico la bro non è una macchina e Con la macchina, andiamo, andiamo Che cazzo, non mi ha scus... E sono pazza di me, di me E fece un grito all'ancora Non ho bisogno di chi mi con... Di chi mi perdona Io faccio da sola, da sola E sono pazza di me, di me E va a far culo a mia Andiamo cazzo, andiamo Scusami Scusami ma perché non ti chiami Mi sciclo Come cazzo Sì, mi scomma, mi sciclo Non so come cazzo si dice ma mi sciclo Ok Ok, andiamo bro Mettiti in questo cazzo di nome Vai E questo non mi scusami Mi chiamo anche oreo Ma come ti chiami oreo? Allora, allora ti mangio Allora ti mangio Tu ti chiami oreo? Io ti posso mangiare Cazzo? Dai, fai un volo Fai un cazzo di volo Non ascolto Ecco cazzo di volo Mi dici Centura tutto Stava Black Smurf Fai un volo Fa un volo Fa un volo Fa un volo Oreo Che ti chiami oreo bro Ecco perché mi è venuta Quell'intenzione Che tu sei un cibo Quindi ti posso mangiare Tranquillamente Mentre tu urli E sono pazza Amarone Amarone E non lo grido ancora Che l'amarone È morto Cazzo Sono bellissima Mi sono affogata Cazzo E poi giochi Nella cora Devo fare un belletto Devo Devo Andare Per un Più Devo andare Per un po' Ciao amore Ciao amore Ciao amore Devo